La bici. Vale, cariño. Tiene un balcón de sitio para andar con rehenes, ¿eh? Es que mamá me puso un timbre en el manillar y cuando suena me acuerdo de ella. Bueno, pues bien pensado. Una bicicleta no está tan mal. Igual en mitad del Atlántico nos apetece dar un pasito por cubierta, ¿eh? Venga.